BJP ratchari asong atum pen a constituency teen along kachingthur lapen Monsam amei kapadopon bom asong taksi nijang karbiang long Dongkamukam Waisong kapathu aklam along kapajut si kachingthur lapen Monsam amei kapadopon BJP ratchari asong atum pen Monsam lapen kachingthur amei pregjama constituency along kapadopon bom asong taksi kedam tang preni phai khri siarniki Dongkamukam Waisong kapathu aklam along si labangso maipi padopon lo Labangso Maya Long KACCM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Rup Singh Teron MLA Bidas Singh Ingling MLA Dor Singh Ronghang Atum Pendanglo EM Mrs Lapen Board Chairman Anparta ki ongdung BJP asong klembang phubang phiatumta chetong dun ringti Maya Long Song Trok Monsam Lamdon kachetok song japo atum pen chenglo Ronghang Amreng Bitung Reng Thamala pen Hamren constituency pen Pregjam ratchari asong along pen chi odun ringti si bang suri sira pharoner kebra troksir kebra hinia bang phubang phiatum CM Tuliram Ronghang ke Japon BJP ratchari asong along kachepa ogdunang thek chepaklangpon Labangso Maya Long Alir Alon kapadopon ji aphanpura nongnam kachethang klong lunsepo Premson Terang Bijoy Lekthe Christine Teron lapen lunsepi Bari Rong Pharpi Lovely Kropi lapen Akanksha Inhipia tum setame ratchari asong alun lun pidunsi raratum aphan aning barongdun Maya Long MP Horen Singh Be lamthe ke jai phona tengke BJP a sarkar ke mesen pusi piniarni ke ongdong araratum ke BJP asong along bangrenti bomlo lapen bang thu bom jilang bon setame non ki thur miari soe janga tuma phan kapamang huji aning ki hanga bangphu lapen ne henlo a hok asong japopu kachipu vera bangphu je ai ka thara phan ke cherinangji athialang like cancer ke so ke do anta so selo pusi ningje pon lason si Kaya mate KAYA pen song engkora pli abara song atum setami song trogatum Monsam Lamdon kachetok chok che pusi jongdun bonta ahok etke ke chok che adim na hok tabi puta MP bea sangho lamjai pon halapu KACCM Tuliram Ronghang hin pen phirangke tuma phan kapachini duna tengke song troga song atum Monsam Lamdon rida kachipida maputhak thangnat kana hok ta abi lapen penangan ke the kere ka chekrong atum pen close 2.3 ke chok che pura penang ka chesong padopon lo bonta itum inglong aso phan ke thangnat kana hok ta abi pusi pakla pon CM Tuliram Ronghang hin pen phirangke tuma thengno ke jaipon alam the arju senan la tin kora chokta insu bukanke akan ganta inglong aso hanke rai Pegapten long na long Pegapten long man kena lang no jok tanan sa position ke lang no ba tanan to mobile long leche net duk long na tum lang long koda pe tribal area lake people 1 2 3 la people sia banke not kachangthur district lo people hinie banke la banke karbiang district lo people ke thom banke bodoland territorial area koda ki dia data ke inglong aso tum si ulong taji apa yang sekolah nanti tu masalah apa yang itu mungkin kelong cing yang bangkit 1951 United Nickel Hills and North Kachal District. Lapan United Nickel Hills District dan North Kachal Hills tu bangkit kalau suara bangkit chairman bangkit CS post tu memang sudah di sini. Lapan dia kalau suara deputy chairman tu Jonathan Pathok sami samuni. Lasi rang bom ta komse aning kan wanga thu bom lo kudro bo ta haro hat na tu ram singh munda ta di pani bena betai thum pido ta tho riem taman lo emisi taman asala kin ta me si ho na yes Dongkamukam pen wiki be karbiang long live